Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ateueh teuka lom bak channel YouTube Aceh Official. Nibak malam nyoe, Doktor Roy Sutanto meujak meusampoe bacut sagai haba. Sigohlom jih, neu-like dan subscribe ilée YouTube channel Aceh Official, dikarenakan YouTube nyoe fokus sebarkan Aceh di menua Amerika, Asia, Afrika dan Eropa. Nah, jadi nibak malam nyoe ulôn tuan meujak sampoe bagi rakan-rakan nyang berwakaf tanoh. Nyan Doktor Sutanto na meusampoe céléng. Céléng nyoe empat céléng. Céléng. Jadi nyoe 1000 boh céléng. Jadi céléng nyang tabuka mandum ilée kan, nyang masak kaleng mandum. Nah, maknanya céléng. Jadi céléng nyoe na angka dari sa, sa empat, sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, sampai 100. Nyoe maksud jih nyoe nyang keuh nyan 100 uroe, di siuroe tatilok péng ngon céléng 5000. Nah, empat. Nah, lagée nyoe surah 5000, ha. Empat péng 5000, tilok péng 5000, tiep uroe Tuhan siuroe 5000, siuroe 5000. Jok leubeh jih nam lé. Ya, ban jok leubeh jih nam lé. Insya Allah. Jadi bagi rakan-rakan, ya, nyang soe-soe mantong, nyang berwakaf pembebasan tanoh, kan? Ya, nyang cok céléng nyoe, nyang tulông tanyoe uroe dudoe enteuk, nyan ban kan? Jok hubungi aju. Nyoe empat na nomor HP. Ya, ban. Ya, empat nomor HP. Ya, Teungku Ma'ruf dan Teungku Afrizal, atau langsung neukomen atau neuhubungi aju nomor bak channel YouTube lôn tuan na inoe. 082222 50 15. Ya, jadi untuk pat meureumpok, lôn intat céléng nyoe. Ya, ban céléng nyoe. Siuroe 5000 datang nyoe kan. Ya, siuroe 5000 kan. Nyoe leubeh na peue, alhamdulillah. Nyan, bagi soe-soe rakan-rakan nyang tem berderma untuk menolong agama Allah dan pembebasan lahan tanoh. Ya, ban. Jadi, rakan-rakan mandum, soe-soe nyang tem nyoe céléng, ya, tapi céléng nyoe kon hak milék. Céléng nyoe geujok untuk berderma, bersedekah, untuk wakaf, untuk wakaf. Jadi, untuk paih 100 uroe, tanggai mungkin 22 puasa, atau 21 puasa, atau lheueh raya enteuk kumpul lom teuma, kalian jitapo sama-sama untuk tabayeue pembebasan lahan tanoh. Tanoh dana utang bak dayah Liqaur Rahmah ya. Nyang pat Abi nyoe, Teungku Muhammad Umar atau Teungku Ji. Ya, Abi Muhammad Umar. Jadi langsung Zawiah Rot Aceh, ya, empat kontak di situ, betul. Ha, Jalan Glening nyan kan. Ya, Jalan Glening KM 2, dusun. Ya, Baliu, Gampông Liu kan. Ha, Kecamatan Darussalam, Aceh Besar. Ya, betul rakan mandum. Jadi soe-soe sibarang kasoe nyang tem bloe agama Allah, sibarang kasoe nyang tem, gimana peugah, pembebasan wakaf tanoh, karena nyang tulông tanyoe tok nyoe, kaum laén, tok nyoe untuk maté-maté tanyoe. Ya, bak maté-maté tanyoe. Ya, jadi meunyoe takeubah harta maté, cok lé wali. Ha, ya alhamdulillah, meunyoe maté cok wali, alhamdulillah. That meunyoe meudoa keunoe, sedekah pahala keunoe, sedekah keunoe. Aneuk jeuet paké, tapi meunyoe tok sedekah jariah lagèe wakaf-wakaf lagèe nyoe, jadi jih nyang keu nyang tulông tanyoe, amal jariah. Ha, jadi nyoe céléng nyan, 1000 boh céléng. Nyoe akan dibagi bagi soe-soe nyang ureueng nyang tem berderma, siuroe jok 5000, ya, atau jok 10000. Tiep uroe Tuhan selama 100 uroe. Ha, 100 uroe, sampai 100 uroe. Uroe sa, uroe keudua, uroe keulhèe, uroe keupeuet, uroe keulimong, sampai 100 uroe. Jadi rakan mandum, soe-soe nyang keumeuheuet nyoe céléng dan berderma untuk agama Allah kan, insya Allah akan lôn ujoe, lôn kirém atawa akan lôn tuan ujoe, peusampoe bak rakan-rakan nyang tem nyoe céléng. Ya, jadi bak dua, ya, nyoe adalah 1000 boh céléng dan insya Allah untuk pembebasan utang nyang teungoh utang, tentang pembebasan lahan tanoh nyoe. Keu Allah mati lé tuan Doktor Samuel Aceh. Semoga mandum ureueng Islam nyoe tem menolong agama Allah, tem berderma jalan Allah, tem berwakaf. Ya, hana di sinoe, dumpat jeuet. Nah, hana di pembebasan dayah Liqaur Rahmah, dumpu dayah jeuet, yang penting ikhlas lillahi ta'ala. Karena Tok nyoe nyang tulông geutanyoe lam uruek eunteuk, tok nyoe nyang tulông geutanyoe sehat badan, sehat pikeran. Aneuk miet hana ciret, yah aneuk miet hana mangén, dikeue aki aneuk miet hana meuseupet, ma aneuk miet tan ciret, ka meunan. Jadi nyang oh lôn tuan dari Doktor Seurah Aceh, ya lôn sampoe sigoe teuk bèk tuwoe beuh na celeng bak geutanyoe. Oh noe keuh sigoe teuk lôn tuan, bèk tuwoe-tuwoe hai rakan mandum. Nyoe pat bak geutanyoe na celeng nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.